Meunyoe lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Tinggai di masa reudeup. Abi yang mulia, kewajiban seumeubeuet aneuk, ya, termasuk Al-Quran, adalah kepada ureuëng chik. Jinoe, kamoe nyang woe-woe dayah miseue na meubuka balée beuet. Kemudian na guru meulhée droe untuk tayue seumeubeuet. Dan bak watée geujak jok aneuk teuh bak geutanyoe, tapeugah, nyoe péng buleuen, meuseuhi gob 5000, ilôn 30.000. Pakon? Lôn neuk jok keu guru nyang na seumeubeuet inoe. Nyan meuseu tapatok lagée nyan. Hai le, bak balée gob 5000, meuseu bak balée geutanyoe 50.000 lah tapeugah. Karena nyang tajok nyan teuk keu dewan guru nyang tayue seumeubeuet hinan, supaya peue? Amanah ureuëng chik nyang geujok bak geutanyoe bék lagée haba bunoe, 5 thon geujak beuet keunan, kalom jeuet ibu Quran. Dan guru jinoe kayak jih, walaupun geuharab ridha Allah hideh di akhirat, hinoe donya geupajoh cit, geujieb cit meu-ie kupi. Teuma tanyoe pimpinan eunteuk meunyoe hana tajok sibuleuen meu-100.000 sang-sang hana jeuet tayue. Lagée nyan Abi, ék na desya kamoe pimpinan dayah. Terima kasih. Nyoe bervariasi. Meunyoe teungku-teungku nyang seumeubeuet di Aceh bervariasi. Nyang ladôm hana geucok sapeue pih. Nyang ladôm lheueh hana geucok ata droe geukorban. Dan seunang geuh. Ya, seunang. Ya, deungon na aneuk miet beuet, hana geubi cok keu uang listrik masa jinoe, hana pulan, hana pulen. Ya, meunan cit fasilitas. Fasilitas geujaga, peue ban geujaga? Ya, geubloe eungkôt teuk saboh-saboh tak. Ya, meu-60 kilo dia sama. Jadi bervariasi. Dan na nyang cok péng. Alumni Dayah Darul Huda Loangén di Pidie, salah sidroe ulama muda yang berhasil. Mungkin neuturi Teungku Balia. Nah, Teungku Balia. Nyan di Teungku Balia geuseumeubeuet nyoe cara lôn jak watée phon bak binéh tanggul na bangunan ukuran 3 kali 4. Inan geuéh, inan geumagun, alah tuék lam krueng. Geupeugah teumpat tuék lam krueng. Nyan ban cukup sedih. Tapi alhamdulillah, bacut, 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 nyan neuheun seputaran nyan na 1 hektar ka bloe dan ka lheueh meutimbun dan ka lheueh seulamat-seulamat. Nyang peureulée peugah, nyang beuet di sinan aneuk teuntra, aneuk brimob, aneuk polisi biasa dan mereka-mereka mandum berhasil. Mereka-mereka bandum berhasil. Sebab berhasil pakon? Ya, ataupun sebagai contoh. Watée Pidie nyoe ikut musabakah nasional. Ya, artinya baik di Aceh ataupun seterusnya. Bupati-bupati na dan pejabat na hana hék. Jak kontrak ju. Jak kontrak, tacok ju bak dayah Teungku Balia. Padum boh cabang olahraga, cabang musabakah. Ya. 10 umpamanya, 20, 10 boh cabang lagée, lagée. Jeuet, siap. Tapi dengan catatan saboh cabang 5 juta. 10 boh cabang 50 juta. Na péng 50 juta, jeuet cok. Oleh nyan nyang pertanyaan droe meunoe. Jeuet cok péng bak santri, gobnyan geuwajibkan. Ya, geuwajibkan per bulan sidroe-droe santri 200.000. Pakon? Karena guru nyang geupakék bunoe pat geucok gaji ataupun ikramiyah. Dan terus terang geupeugah, "Ilôn bék kujak ngon itangen." Ya, beuna fasilitas kendaraan, ureuëng nyoe geukeureuja bak DPR segala macam, mandum na meutuah barokon. Ya. Inoe hana pat lakée. Jadi akhirnya ka Fortuner geupakèk nyan. Nah, lumayan, ata baru sampai na mantong. Jadi nyang peureulèe peugah, hana masalah. Bahkan meunyoe tacok upah bak peubeuet Al-Quran, leubeh gèt. Sehingga berhasil dengan peraturan-peraturan yang diterapkan. Catatan, meunyoe jak jok aneuk bagai nyan kontrak. Teken kontrak, apabila lumpoh, bèk na tuntut. Tentara dum, polisi dum. Kiban cit, beuna ucap terima kasih. Meunyoe ka lumpoh ilôn dua goe, lhèe goe, kadang-kadang limong goe, tamah i rumoh teuk beuna 10 goe. Siap keu nyoe? Siap, mandum siap. Sehingga cerita teuk deungon geupoh ni miet droe gara-gara mè HP. Geupoh. Nyoe pak ka lumpoh aneuk droeneuh. Nyoe sebagai bicai mana? Siap. Iwoe rumoh, guna bon di laut. Ha. Jadi, bèk enteuk cok pèng le aneuk miet terlantar, nyoe nyang bèk. Nyoe nyang menjadi masalah. Meunyoe pèng tacok, kemudian tapeduli kepada pendidikan nyang ka taterapkan di geutanyoe, peraturan droe teuh. Alhamdulillah, berhasil. Ya, selain daripada bangunan nyang geupakèk nyan dan lain-lain sebagainya, juga keu ikramiah pada guru. Guru-guru yang mengajar inan cukup mewah. Kadang-kadang Honda 30 juta sapo-sapo, ya, meunan kira-kira. Nah, jadi, tapi neubeudôh ureueng droeneuh, neujak cok contoh lé hai. Jih memang teungku preman. Ya, teungku preman, ya. Artinya, gobnyan merupakan murid lôn yang pertama serta dengan Teungku Yahya Tualang kan. Watèe masa GPK, cukup trép hantom meurumpok, meurumpok idéh di Jatiwaringin. Panyang segala macam, muka itam hana meu'oh. Jak mat lôn. Beungieng watèe kok seram. Hana lé, na hana meurumpok. He, kém, lôn kalon igoe patah. Oh, kah goe lia. Jadi, ya, ban jeuet. Jadi, kesimpulan Teungku Muhammad, meunyoe ék neupeulaku jeuet. Tapi bèk lé cok pèng, oleh nyan, nyang mè-mè, nyoe segala macam. Nyan jeuet. Nah, meunan cit. Karena pakon? Rasulullah watèe neuutus Mu'adz bin Jabal u nanggroe Yaman, ya, untuk gubernur di nanggroe Yaman. Peue neukheun lé Rasulullah? "Ya Mu'adz, la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha." Nyan modal keuneuk seumeubeuet. Sungguh neubri peutunyok lé Allah Taala sidroe ureueng mantong deungon wak geutanyoe. Nyan leubeh gèt daripada dunia dan asoe dunia. Dumna le asoe dunia, saboh keucamatan Lhoksukon nyoe meunyoe tabloe, pat keubah pèng. That-that. Peue kheun ma saboh dunia. Jadi, karena nyan, geutanyoe ureueng beuet ka ureueng gasien, ureueng kaya. Cuma hana tacok inoe, tacok teuma. Ya, meunan kira-kira. Ka. Nah, lom.